This is Emakhaya Podcast. This is Emakhaya Podcast. Emakhaya igama lami ndingu-Asivile Mpanyaro, ndaziwa njengo-DJ Asi. Ndiyanamkela Emakhaya Podcast, andihambi ndedwa ke apha. Ndihamba namandwendwe am i-4930 Shooting Stars. This is Emakhaya Podcast. Basentshilo ke bahleli ne-4930 Shooting Stars. Phambi kokuba sincokole bazaqala basiculele igwije labo elithi siyabulela kunezinyanya. Bayacula kawantwana, ayacula namagenge ke khanisitsho. This is Emakhaya Podcast. Ndiyabulela kini zinyanya. Ulela kuwethu lami. Ndibuleli dozi lami. Ulela kuwethu. Ndiyabulela kini zinyanya. Ulela kuwethu lami. Ndiyabulela kini zinyanya. Ulela kuwethu lami. Ndiyabulela kini zinyanya. Ulela kuwethu lami. This is Emakhaya Podcast. Ndiyabulela kuni zinyanya. Ndiyabulela kuni hlezi lami. Wow! Niyabona ndakasicula guys. Akhani fakeni namfaka kule yenu. Nomculo neyona la. Oh, hayi napa. Ngile ke bakhaya i-4930 Shooting Stars indlela icula ngayo bengaxoxe xa ndisitsho. Buleni guys lishani? Siyacula nami. Kunjani ba? I will go guys, okay. Don't disturb me. Please. Okay. Kunjani ba lapho namhlanje? Yazi yini Emakhaya Podcast? This is Emakhaya Podcast. This is Emakhaya Podcast. Guys, icula kamnandi nyani. Lifikile ke ixesha lokuba nizazise bani ngobani na. Sizawuqala apha ke. Nizabolekisana ndithumos apha emakhaya sabolekisana sitye isityeni si1. Sabenza njalo nangoku ke yokuphinde egqibeleni. Igama lami ngumzukisa Masana. Gama lami aphelele sonani. Gama lami uyathanda Lutsi. Okay ke elami igama ninguThim na class ngizalwa eMakhomazini kwezithongo ezithathu. Igama lami ngusinaye fana nonkulu. Igama ngilahloma ifana nguMakopo. This is Emakhaya Podcast. Guys, nizazise kamnandi. Loo nto ithetha uba xa ninonke ni-4930 Shooting Stars andithi? Elo ligama lethu nefani lethu. Fani lethu. Okay ke. This is Emakhaya Podcast. Nidibene njani? Why amagwijo? Why nifuniye naqoma amasitula amagwijo? Kuze kwasicula amagwijo.
eqaleni sasibancinci sicula like sicula nje esitratweni nje siculela engakwazi ucula ke makitsho mzakwazi ucula but ephapheni kwethu kwakumjida apha kuthi wayene-iPhone so saqomba no man make senze izinto njengabanye abantu sibukela TikTok ne-YouTube ya so nathi saqomba make sibalinganise masibajonge so ya senza loo nto ke ngoku nasingazazi nathi basawuze sifuthi so safunyana ngobhuti pha ngakuthi owayesibana so wasibona uba siyakwazi ucula sebesihleli kuyotsho ngithu so ya basithabatha Oh guys, inhle ke ngokuloo nto uba nani naye nalandela le nto solo nizimisele nyhani ndanibona nam uba nizimisele eliphupho leni ingaske niqhubeke na. Okay guys, ndicela ubuza ke ngokuba ingaba nayifumana isapoti na from abazali nabantu basekuhlaleni iintanga zenu ngelaa nto? Ingxaso ebazalini siyayifumana kodwa sifumana ngokwaneleyo ngoba abazali abayosibukela xa sofikisa amaphupha ethu kwaye nabangani bethu bona bayitheleza uba yindlalo le yethu ngothina sifuna ubonakalisa ukuba le nto into engaphakathi kuthi. Yoxolweni guys, zaze zabuhlungu ezo ndaba uba ningafumani inkxaso eyoneleyo phezu kokuba nicula kamnandi kangaka. This is Emakhaya Podcast. This is Emakhaya Podcast. Bakhaya siyacela nisapote eliqembu le4930 Shooting Stars laseCumakala. Mna DJ Asi ne-Emakhaya Podcast sithi bye bye. Yes, Emakhaya. Seshonile This is Emakhaya Podcast.